ሰላም ሰላም፣ ይህ ሁለገብ ኢንፎ ሚዲያ ነው። ዛሬ የጂኦግራፊ ኤግዛም ክላይሜት ፓርት ቱ ነው ይዤላችሁ የቀረብኩት። ፓርት ዋን ላይ ትሩ ፎርስ እና ማቺንግን አይተን ነበር። ዛሬ ደግሞ ፓርት ቱን እናያለን ማለት ነው። ፓርት ቱ ቶታሊ ማቺንግ ነው። መጨረሻ ላይ ኢቫሉዌሽንም ያለበት ነው። በፊት እንዳልኳችሁ 60 ጥያቄዎች ነው በፊት በአጠቃላይ ያሉት። የመጀመሪያው ላይ 18 ጥያቄዎችን አይተን ነበር። የቀረቡትን ጥያቄዎች ደግሞ እዚህ እናያለን ማለት ነው። በማቺንግ ላይ ሁለት ፓርቶች ነው ያሉት እንዳልኳችሁ። ፓርት ዋን ላይ ትሩ ፎልስ እና ማቺንግ ያለበትን የመጀመሪያ ቪዲዮ ሰርቻለሁ። ስለዚህ ፓርት ቱ ብላችሁ ጂኦግራፊ ኤግዛም ክላይሜት ፓርት ዋን ብላችሁ ሰርች አድርጉ፣ ይሄኛውን ካገኛችሁ ቀድማችሁ ማለት ነው። ስለዚህ እንደሚታወቀው ከዚህ በፊት ስንሰራው እንደነበረው ጥያቄውን አንብበን ከዛ በጋራ መልሱ ከመመለስ በፊት ወረቀት ይዛችሁ በራሳችሁ መንገድ ራሳችሁን ኢቫሉዌት ማድረግ ትችላላችሁ። መጨረሻ ላይ ግሬድ አስቀምጥላችኋለሁ። በዛ ግሬድ መሰረት ውጤታችሁን ኢቫሉዌት ለማድረግ ራሳችሁን አሰስ ለማድረግ ይጠቅማችኋል ማለት ነው። ቻናላችንን ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። እስከ መጨረሻው አብራችሁን ቆዩ። ማንኛውንም ኮመንት ካላችሁ ሀሳብ መስጫ ኮመንት ቦክሳችን ላይ አስቀምጡልን። ጥያቄም ካላችሁ ማንኛውንም ነገር ማለት ነው። ሶ ስንጀምር ይሄኛው ፓርት ዋን እና ፓርት ቱ። ፓርት ዋን ትሩ ፎልስ አይተን ነበር። ፓርት ቱ ላይ ደግሞ የመጀመሪያው ቪዲዮ ላይ ማለት ነው ማቺንግ አይተን ነበር። ይሄኛው ፓርት ስሪ ነው። ቹዝ ዘ ቤስት አንሰር ፍሮም ዘ ፕሮቫይድድ ኦልተርኔቲቭስ ነው የሚለው የክላይሜት ጥያቄዎች ናቸው ማለት ነው። 19 ከዛኛው ፓርት ዋን ላይ የቀጠለ ነው። ፓርት ዋን ከአንድ ጥያቄ እስከ 18 ሰርቼ ነበር። እዚህ ለ19ኛ ጥያቄ እንቀጥላለን ማለት ነው። ዋይ ኢዝ ኢትዮጵያ ሳብጀክትድ ቱ ላርጅ ቴምፖራል ኤንድ ስፓሻል ቫሪዬሽን ኢን ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ኤለመንትስ? ኤ አልቲቱድና ሬንጅስ፣ ቢ ዳይቨርስ ክላይማቲክ ኮንዲሽንስ፣ ሲ ኢትስ ክሎዝነስ ቱ ዘ ኢኳቶር ኤንድ ዘ ኢንዲያን ኦሽን፣ ዲ ኤ ኤንድ ሲ ኤፍ ኦል። ኢትዮጵያ ለላርጅ የሆነ ወይም ደግሞ ረጅም ለሆነ ቴምፖራል እና ስፓሻል ቫሪዬሽን በዌዘር ኤንድ ክላይሜት ኤሌመንቶች ለዛ ተጋላጭ የሆነችው በምን ምክንያት ነው የሚለው። ኤ አልቲቱድና ሬንጅ ስላለው፣ ቢ ወይም ደግሞ ይሄ የከፍታ ልዩነት ስላለ፣ ቢ ዳይቨርስ ክላይሜት ኮንዲሽንስ ዳይቨርስ የሆነ የተለያየ ክላይማቲክ ሁኔታዎች የአየር ጸባይ ስላለ፣ ሌላው ደግሞ ሲ ኢት ኢዝ ክሎዝነስ ቱ ዘ ኢኳቶር ለኢኳቶር እና ኢንዲያን ኦሽን ቅርብ ስለሆነች፣ ዲ ኤ እንደ ሲ ኤፍ ኦል ነው የሚለው። ጥያቄው መልሱን ሞክሩ። ትክክለኛው መልስ ኦል ነው። ኢትዮጵያ አልቲቱድና ሬንጁ በመሆኑ ምክንያት አልቲቱድና ሬንጅ አለ። ምክንያቱም ሎላንድ ሃይላንድ ያለባት ሀገር ናት። ስለዚህ አንዱ ምክንያት ነው ማለት ላርጅ ቴምፖራል ስፓሻል ቫሪዬሽን በሀገሪቷ ላይ በዌዘር እና ክላይሜት ኤሌመንት ላይ መፈጠሩ። ሌላ ዳይቨርስ ክላይማቲክ ኮንዲሽን ነው፣ የተለያየ አይነት ክላይማቲክ ኮንዲሽን፣ በረሃ የምንለው አለ፣ ከዛ ደጋ አለ፣ ወይና ደጋ አለ፣ ውርጭ አለ፣ በጣም ቀዝቃዛ እስከ በጣም ሞቃታማ የሆነበት ክላይሜት ኮንዲሽን አለው። ሌላው ደግሞ ክሎዝነስ ለኢኳቶር ቅርብ ናት ኢትዮጵያ፣ 3 ዲግሪ ኢስት ላይ ነው የምትገኘው እና አይ ሚን 3 ዲግሪ ኖርዝ ላይ ነው የምትገኘው እና ከሶስት ዲግሪ እስከ 15 ዲግሪ ኖርዝ ነው የምትገኘው። ስለዚህ ኢኳቶር 0 ዲግሪ ነው፣ 3 ዲግሪ ድረስ በጣም ቅርብ ናት ማለት ነው ለኢኳቶር ወይም ደግሞ ይሄ ለምድር ወገብ ማለት ነው። ሌላው ለኢንዲያን ኦሽን ለኢንዲያ ውቅያኖስ ደግሞ ኢትዮጵያ ቅርብ ናት ማለት ነው። ኢትዮጵያ ቅርብ ናት ምክንያቱም ከሶማሊያ ቀጥሎ ነው ያለው ወይም ደግሞ ከነ ኬንያ ቀጥሎ ነው ያለው። ኢትዮጵያ ደግሞ እዛ አካባቢ ስለምትገኝ ሆርን ኦፍ አፍሪካ ላይ። ስለዚህ በዚህ ምክንያት እነዚህም ሁሉም መልስ ናቸው ማለት ነው። 20 ዘ ክላይሜት ኦፍ ኢትዮጵያ ኢዝ ሞስትሊ ኮንትሮልድ ባይ፣ የኢትዮጵያን ክላይሜት በብዛት ኮንትሮልድ የሚደረገው ኤ ዘ ሲዝናል ማይግሬሽን ኦፍ ዘ አይቲሲዝድ፣ ቢ ዘ አትሞስፌሪክ ሳርኩሌሽን አሶሺየትድ ዊዝ አይቲሲዝድ፣ ሲ ቶፖግራፊ ኦፍ ዘ ካንትሪ፣ ዲ ኦል ኢ ነን። ትክክለኛው መልስ ኦሎ ማለት ነው። የኢትዮጵያ ክላይሜት በሲዝናል በአይቲሲዘድም አትሞስፈሪክ ሰርኩሌሽን ከአይቲሲዘድ ጋር በተያያዙትም በቶፖግራፊ ኦፍ ዘ ካንትሪም ኮንትሮል ይደረጋል። ስለዚህ 20ኛው ዲ ነው ማለት ነው። 21 ዋት ኮዝ ሲዝናል ቫሪዬሽን ኢን ዴይላይት ኤንድ ናይት ታይም ሃውርስ፣ በቀንና በማታ የሰዓት ልዩነት እንዲፈጠር ምክንያት የሆነው ምንድን ነው ነው። ኤ ሪቮሉሽን ኦፍ ዘ አርዝ አሎንግ ኢትስ ኦርቢት፣ ቢ ዘ ኢንክሊኔሽን ኦፍ ኢትስ አክሲስ ፍሮም ዘ ፕሌን ኦፍ ዛት ኦርቢት፣ ሲ ዘ ኮንስተንት ፖዚሽን ኦር ፓራሌሊዝም ኦፍ ዘ አክሲስ፣ ዲ ኦል። ትክክለኛ መልስ ዲ ኦል ነው ማለት ነው፣ ሁሉም ነው። 22 ዋት አር ዘ ማጀር ኮንትሮልስ ዲተርማይኒንግ ዘ ቴምፖራል ዲስትሪቢሽን ኦፍ ቴምፕሬቸር ኢን ኢትዮጵያ፣
the major controls determine temperature distribution of temporal distribution of temperature in Ethiopia ውስጥ control የሚያደርጉት major altitude and latitude, A, B, ocean current and the wind, C, latitude and cloud cover, D, latitude and ocean current. መልሳችሁ ሞክሩ። የኢትዮጵያን temporal distribution of temperature in Ethiopia በጊዜ የተወሰነ ወይም ደግሞ በጊዜያዊነት የሀገሪቷ ውስጥ ያለው የtemperature distributionን control የሚያደርጉት majorዎቹ እነማን ናቸው ነው የሚለው ትክክለኛ መልስ latitude and cloud cover. temporal ስላለ ነው እዚህ ጋር ስፓሻል ቢል ደግሞ አልቲቲዩድ እና ላቲቲዩድ ነው የሚሆነው ስፓሻል ቢሆን ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ጥያቄው ለምሳሌ ስፓሻል ዲስትሪቢዩሽኑም ቢሆን በቦታ የተገደበ ቢሆን ላቲቲዩድ እና አልቲቲዩድ ነው ቴምፖራል ሲሆን ደግሞ ላቲቲዩድ ኤንድ ክላውድ ካቨር እቺን ሐሳብ ያዙ የኢትዮጵያን ቴምፕሬቸር ዲስትሪቢዩሽን ቴምፖራል እና በቦታና በጊዜ ነው በቦታ የሚወሰኑት አልቲቲዩድ እና ላቲቲዩድ ሲሆኑ በጊዜ ደግሞ ላቲቲዩድ እና ክላውድ ካቨር ናቸው ማለት ስለዚህ ቴምፖራል ስለሆነ ሲ ነው ማለት ነው 23. With regard to the spatiotemporal variation of temperature in Ethiopia, which one is false? A. Temperature decreases towards the interior highlands due to altitude effect. B. The Bale Mountains are among highlands where lowest mean annual temperature are recorded. C. The highest mean maximum temperature in the country is recorded in the Afar Depression. D. Mean annual temperature in the lowland is lower than highlands. E. All F, A, and D. Mokru. መልሳችሁ በስፓሾ ቴምፖራል ቫሪዬሽን ኦፍ ቴምፕሬቸር ኢን ኢትዮጵያ ጋር በተያያዘ ፎልስ ሆኖ የትኛው ነው ነው ቴምፕሬቸር ዲክሪዝ ያደርጋል ከሃይላንድ ወደ ቱዋርድ ዘ ኢንተሪየር ሃይላንድስ ዲው ቱ ዘ አልቲቲዩድ ኢፌክት ወደ ሃይላንድ ይሄርን በመንሄድበት ጊዜ ቴምፕሬቸር ይቀንሳል ነው የሚለው ባሌ ማውንቴን ሎወስት ሚን አንዋል ቴምፕሬቸር ያለበት አካባቢ ነው አፋር ዲፕሬሽን ደግሞ ሃይስት ሚን ማክሲመም ቴምፕሬቸር ያለበት ነው የሚለው ዲ ደግሞ ሚን አንዋል ቴምፕሬቸሩ ሃይላንድ ሎወር ዛን ሃይላንድ ነው የሚለው ኢ ኦል ኤፍ ኤ እንደ ዲ ነው ትክክለኛ መልስ ዲ ሚን አንዋል ቴምፕሬቸር ኢን ዘ ሎውላንድ ኢዝ ሎወር ዛን ሃይላንድ የሚለው ፎልሱ ይሄኛው ነው ማለት ነው ምክንያቱም ሎውላንድ ላይ ያለው ሚን አንዋል ቴምፕሬቸር ሃየር ነው ልክ እዚህ አፋር ዲፕሬሽን ጋር እንዳለው አሁን ሎወር የሆነው ሃይላንድ አካባቢ ነው እነ ባሌ ማውንቴንስ አካባቢ ስለዚህ ሚን አንዋል ቴምፕሬቸሩ በሎውላንድ ላይ ያለው ሃየር ዘን ዘ ሃይላንድ ነው ከሃይላንዱ ይበልጣል ማለት ነው ስለዚህ ፎልስ የሆነው ዲ ነው 24 which part of Ethiopia is the wettest በጣም እርጥብ የሆነ ወይም እርጥበታማ የሚባለው የኢትዮጵያ አካባቢ የትኛው ነው ነው የሚለው ኤ ኖርዘርን ቢ ኢስተርን ሲ ሳውዝ ኢስተርን ዲ ኖርዘርን ኖርዝ ኢስተርን የኢትዮጵያ ፓርት ኦፍ ኢትዮጵያ ዘ ዌተስት ፓርት የሆነው የትኛው ነው ነው የሚለው ትክክለኛ ፓርቱ ምንድነው ትክክለኛ ፓርቱ ሲ ሳውዝ ዌስተርን ሳውዝ ፔስ ዌስተርን ወይም ደቡብ ምዕራብ ኢትዮጵያ አካባቢ በጣም እርጥበታማ የኢትዮጵያ ፓርት የሚባለው ደቡብ ምዕራብ ኢትዮጵያ ነው ማለት ነው 25 which one of the following statement is false which one of the following statement is false a ethiopia's daily temperature are more extreme than its annual average b daily maximum temperature are high over the lowlands in the northeast and southeast ethiopia D. The daily temperature range difference is minimal in Ethiopia. D. The annual temperature range in Ethiopia is small. ትክክለኛ መልሱ C ነው ማለት ነው. The daily temperature range difference in Ethiopia is minimal ሳይሆን maximum ነው. እዚህ ጋር minimum ሳይሆን maximum ነው. ስለዚህ minimal የሚለው false ነው. ሌሎቹ እውነት ናቸው ማለት ነው. 26. ቪዲዮ እንዳረዝምባችሁ በሚል ነው ፈጠን ፈጠን እያልኩ ያለሁት. What is the name of the wind which brings moist winds that create rainfall in central highlands, southeastern highlands, and the lowland of Ethiopia. ይሄ ሞይስት የሆነውን ወይም እርጥብ የሆነውን እርጥበታማ የሚባለውን ንፋስ ወይም ደግሞ አየር አምጥቶ በሴንትራል ሃይላንድ መካከለኛው ደጋማ አካባቢዎች ሳውዝ ኢስተርን ሃይላንድ ወይም ደግሞ ደቡብ ምስራቅ ደጋማ አካባቢዎችና ሎውላንድ ኦፍ ኢትዮጵያን አካባቢ እርጥታማ አየርን ይዞ የሚመጣው ከየት አካባቢ የሚመጣ ንፋስ ነው ነው የሚለው ኤ ኖርዝ ኢስተርሊ ቢ ሳውዝ ኢስተርሊስ ሲ ኢኳቶሪያል ዌስተርሊስ ዲ ሞንሱን ዊንድ ትክክለኛ መልስ ሳውዝ ኢስተርሊ ነው
ሳውዝ ኢስተርን ነው ምክንያቱም ሳውዝ ኢስተርን ሃይላንድ እና ሎላንድ አካባቢ የሚያገኘው የትኛው ነው ማለት ነው ይሄ ከሳውዝ ኢስተር ላይ የሚመጣው ኢንዲያን ኦሽን አካባቢ የሚመጣው ሳውዝ ኢስተር ላይ የሚባለው ማለት ነው ኢትዮጵያን ሴንትራልን ሳውዝ ኢስተርን ሃይላንድ እና ሎላንድ ኦፍ ኢትዮጵያን እርጥበታማ አየር እንዲያገኙ የሚያደርገው ዊንድ ሳውዝ ኢስተር ላይ ነው 27 With regard to the spatio-temporal variation of temperature in Ethiopia, what generalization can be made? A. Hottest months of the year in the central highlands are experienced in spring. B. Southern part of Ethiopia receives highest record of temperature in autumn. C. Highest temperatures are recorded in the Danakil Depression in winter. D. All non milo. So let's see. Tekilanyomals. ጀነራላይዜሽኑ ስፓሾ ቴምፖራል ቫሪዬሽንን ስናይ ሆተስት መንዝ ኦፍ ዘይር ኢን ሴንትራል ሃይላንድስ አር ኤክስፒሪየንስድ ኢን ስፕሪንግ ነው የሚለው ሞቃቴ የሆነው መንዝ ሴንትራል ሃይላንድ መካከለኛው ደጋማ አካባቢዎች ላይ ያለው በስፕሪንግ ወይም ጸዳይ ያኩት አካባቢ የተመዘገበው ነው የሚለው ቢ ሳውዘርን ፓርት ኦፍ ኢትዮጵያ ሪሲቭ ሃይ ሪከርድስ ኦፍ ቴምፕሬቸር ኢን አውተምን ነው የሚለው ከዛ ሲ ሃይስት ቴምፕሬቸር አር ሪከርድድ ኢን ደናቅል ዲፕሬሽን ኢን ዊንተር ነው የሚለው ዲ ኦል ትክክለኛ መልስ ቢ ነው ማለት ነው ሳውዘርን ፓርት ኦፍ ኢትዮጵያ ሪሲቭ ሃይስት ሪከርድ ኦፍ ቴምፕሬቸር ኢን አውተምን የሚለው ነው ሆተስት መንዝ ኦፍ ዘ ይር ኢን ሴንትራል ሃይላንድ አስ ኤክስፒሪየንስድ ኢን ስፕሪንግ ነው የሚለው በስፕሪንግ አይደለም ኢን ዊንተር ላይ ነው በጣም ሞቃታማ የሚባሉት መጋቢት ሚያዝያና ግንቦት ናቸው ስለዚህ ዊንተር ነው ማለት ነው Southern part of Ethiopia receives highest record of temperature but autumn no unet no highest temperature are recorded in the Danakil depression in the winter unet no winter line no Danakil depression highest temperature የሚመዘገበው ሚለው unet no ስለዚህ highest temperature are recorded in winter የሚለው in winter አይደለም in summer no ስለዚህ ይሄኛው winter ሳይሆን summer no seem false no ስለዚህ ትክክለኛው መልስ b no ማለት ነው What is the average date of the vernal equinox in the southern hemisphere? The average date of vernal equinox in the southern hemisphere መቼ ነው የሚለው A June 21 B March 21 C December 21 D September 22 The average date of vernal equinox in the southern hemisphere ትክክለኛው መልስ March 21 ነው March 21 B 29 What is an equinox? A day of the year when day and night are exactly the same length. B a day of the year when day is at its maximum length. C a day of the year when night is at its maximum length. D none. Equinox የሚባለው ትክክለኛው መልሱ የትኛው ነው የሚለው በትክክል equinox-ን የሚገልጸው ትክክለኛው መልሱ ኤ ነው ማለት ነው ኤ ኤዴ ኦፍ ዘይር ዴይ እና ናይት ኤግዛክትሊ ዘ ሴም ሌንግዝ ቀንና ምሽትና ቀን ኦልሞስት ተቀራራቢ የሆነ ሰዓት ወይም ደግሞ ርዝማኔ ሲኖራቸው ማለት ነው 30 ዘ ሾርት ተርም ስቴት ኦፍ ዘ አትሞስፌር ኢንክሉዲንግ ቴምፕሬቸር ሂሚዲቲ ፕሪሲፒቴሽን ዊንድ ኤንድ ቪዚቢሊቲ ኢዝ ኮልድ ዘ ሾርት ተርም ስቴት ኦፍ ዘ አትሞስፌር including temperature, humidity, precipitation, wind, and visibility is A. Humidity B. Weather C. Climate D. Precipitation The short-term state of the atmosphere including temperature, humidity, precipitation, wind, and visibility ምንድን ነው? Weather ነው ማለት ነው weather ነው long-term ሲሆን ደግሞ climate ነው የሚሆነው ማለት ነው 31 Which one of the following best describes በረሃ? ከነዚህ ውስጥ በትክክል ወይም ደግሞ በደንብ በረሃን የሚገልጸው የትኛው ነው የሚለው ኤ ዊክ ዊንድ ቢ ሃይ ሪሌቲቭ ሂሚዲቲ ሲ ሎ ቴምፕሬቸር ዲ ሊትል ክላውድ ከቨር በረሃን በትክክል የሚገልጸው የትኛው ነው የሚለው ትክክለኛ መልስ ሊትል ክላውድ ከቨር ዲ ነው ዊክ ዊንድ ሳይሆን ስትሮንግ ዊንድ ነው ሃይ ሪላቲቭ ሂሚዲቲ ሳይሆን ሎ ሪላቲቭ ሂሚዲቲ ነው ሎ ቴምፕሬቸር ሳይሆን ሃይ ቴምፕሬቸር ነው ያለው እንዲሁም ሊትል ክላውድ ከቨር ነው ያለው ስለዚህ በትክክል የሚገልጸው ከነዚህ ውስጥ ዲ ነው ማለት ነው 32 which months are the warmest in most parts of Ethiopia A September October and November B December January and February C June July and August
D, March, April, and May. Ethiopia was Babzanyo Ethiopia Kababi, warmest yemibalo, but I'm mokat yemibalo. Manzoch, mokat yemibalo manzoch, yet in your chuem demo. Warato, cheto chuna chuno milo, teclenyamels. Dino, March, April, May. Magabit, Miazian Nagambot. Mokat yemibalo yata Ethiopia Kababi, March, April, na May na chumals. 33 what is the ITCZ? ITZ ወይም ደግሞ intertropical convergence zone የሚባለው A high pressure region around which the southwest trade winds and northwest northeast trade winds converge, B low pressure region around which the southeast trade winds and the northeast trade winds converge, C low pressure region around which the southwest trade winds and the northeast trade winds converge. D high pressure region around which the southwest trade winds and the northwest trade winds converge. ITZ din betekkel emigalso tekkelenyaw malsu yetinyaw no? A high pressure region hono southwest trade na northwest northeast southwest ወይም ደግሞ የደቡብ ምዕራብና ሰሜን ምስራቅ የሚመጡ ዊንዶች አንድ ላይ የሚገናኙበት ቦታ ነው B low pressure ሆኖ ደቡብ ምስራቅና ሰሜን ምስራቅ የሚመጡ ንፋሶች አንድ ላይ የሚገናኙበት ነው የሚለው C ደግሞ low pressure region ሆኖ የደቡብ ምዕራብና ሰሜን ምስራቅ ዊንዶች አንድ ላይ የሚገናኙበት ነው D ደግሞ high pressure ሆኖ የደቡብ ምዕራብና እንዲሁም የሰሜን ምዕራብ ንፋሶች በጋላ የሚገናኙበት ቦታ ነው የሚለው ጥያቄው ስለዚህ ትክክለኛው መልስ B ነው ማለት ነው low pressure region ሆኖ south east trade wind እና north east trade wind ከዚህ ከsouth east የሚመጣውና እንዲሁም ከnorth east የሚመጣው አንድ ላይ የሚገናኙበት ነው ቦታ ነው ያ ቦታ ደግሞ low pressure region ነው ማለት ነው ስለዚህ ትክክለኛው መልስ B ነው 34 with reference to the position of the sun at various latitude which one of the following statement is true A on June 21st the sun will be directly overhead at the tropic of Capricorn B the sun is directly overhead at the equator during March and September C on December 22 the sun will be directly overhead at the tropic of Cancer D. The sun is directly overhead in the middle and high latitude during summer solstice. The position of yes, a high position, but various batala latitude line tamurkuzo, unatihono yeti nyono no milo. The B. The sun is directly overhead as the equator during March and September. June 21st, it's a high directly overhead, Tropic of Capricorn, sign, Tropic of Cancer line. December 22 demo Tropic of Cancer sayon Tropic of Capricorn no mihono. The sun is directly overhead in the middle and high latitude during summer solstice no milo. Overhead emihono middle and high latitude summer solstice lie Tropic of Cancer lie no at summer solstice lie a high overhead emtono malas no. Selezi middle and high latitude northern and southern no. High latitude northern malle middle latitude northern and southern malle. ስለዚህ ሰመር ሶልስታይስ ብቻ አይደለም የሚሆነው ማለት ነው ዊንተር ሶልስታይስም በሃይ ላቲቲዩድ እና ሚድ ላቲቲዩድ ሊገለጽ ይችላል ምክንያቱም ይሄ ቦታን አልገለጸም ማለት ሚድል ኤንድ ሃይ ላቲቲዩድ የሚለው ኖርዝ እና ሳውዝም ላይ ስለሚገኝ ማለት ነው ስለዚህ ትክክለኛው መልስ ቢ ነው ማለት ነው 35 between 1960 and 2006 Ethiopia's average temperature increased by approximately dash degrees ለ46 ዓመታት ከ1960 እስከ 2006 ኢትዮጵያስ አቨሬጅ ቴምፕሬቸር የኢትዮጵያ አቨሬጅ ቴምፕሬቸር የጨምሮ በአማካይ በምን ያህል ዲግሪ ሴንቲግሬድ ነው የሚለው በምን ያህል ዲግሪ ሴንቲግሬድ ነው እዚህ ጋር ዲግሪ ሴንቲግሬድ የሚለውን ጨምሩበት ኤ 0.28 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ቢ 0.03 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ሲ 1.3 ዲግሪ ሴንቲግሬድ D 0.4 degree centigrade. ባለፉት 46 ዓመት የኢትዮጵያ አቨሬጅ ቴምፕሬቸር ከ2016 እስከ 2006
በምን ያህል መጠን ነው የጨመረው አቨሬጁ ነው የሚለው አማካዩ ትክክለኛ መልሱ ሲ 1.3 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ነው 1.3 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ነው በአቨሬጅ ቴምፕሬቸር ኢንክሪዝ ያደረገው ማለት ነው which one of the following is not the result of latitudinal location of Ethiopia? A. High average temperature. B. High daily range of temperature. C. Small annual range of temperature. D. There is no significant variation between the lengths of day and night. Can I use Ethiopia latitudinal location with Ethiopia? Hono. Mendeno. Kilanyamals. In an end. In an F, B, and C. No milo. Kilanyamalsu. ነን ነው የሚሆነው ማለት ነው ምክንያቱም ሁሉም የኢትዮጵያ ላቲቱድናል ሎኬሽን ሪዛልት ናቸው ሃይ አቨሬጅ ቴምፕሬቸር ሃይ ዴይሊ ሬንጅ ኦፍ ቴምፕሬቸር ስሞል አንዋል ሬንጅ ኦፍ ቴምፕሬቸር ኖ ሲግኒፊካንት ቫሪሽን ቢትዊን ሌንግዝ ኦፍ ዴይ ኤንድ ናይት በሙሉ ሪዛልት ናቸው ስለዚህ ነን ነው ማለት ነው 37 ዛፋር ሎውላንድስ ኤንድ ዘ ሬድ ሲ ኮስታል ኤሪያስ ሪሲቭ ሬይን ፎል ኢን ዊንተር ፍሮም ኤ ዘ ዌስተርሊ ዊንድስ ቢ ዘ ሳውዝ ፖላር ዊስት ኢስተርሊ ዊንድስ C south easterly winds D north easterly winds አፋር ዝቅታ ቦታዎችና ሬድ ሲ ቀይ ባህር ያሉት ኮስታል ኤሪያዎች ሬይንፎል የሚያገኙት በፎል ሬይንፎል የሚያገኙት በዊንተር ጊዜ ውስጥ ከምንድነው ነው የሚለው ከየትኛው ንፋስ ነው ከየት አካባቢ የሚመጣው ንፋስ ነው ነው የሚለው ትክክለኛ መልሱ ኖርዝ ኢስተርሊ ነው ከደቡብ ምስራቅ አካባቢ በሚመጣው አይ ሚን ከሰሜን ምስራቅ አካባቢ በሚመጣው 38 the earth's axis is tilted about dash away from the perpendicular elliptical plane a 67.5 b 45 degree c 90 d 23.5 ትክክለኛ መልሱ d ነው ማለት ነው 23.5 39 the ratio of the amount of water vapor in the air to the amount of water vapor needed to reach saturation at a given temperature is called a proportional humidity b absolute humidity c moisture d relative humidity ትክክለኛው መልሱ absolute humidity ነው 40 which one of these bodies of water is the main source of cramped rainfall to most parts of Ethiopia ለአብዛኛው የኢትዮጵያ አካባቢ ክረምት ሬንፎል የሚያገኝ ሶርስ ይሆነው በክረምት ጊዜ ለዝናብ ምክንያት ይሆነው a red sea b atlantic ocean c indian ocean d mediterranean sea ትክክለኛው መልስ B Atlantic Ocean 41 which traditional climate zone is associated with Afro-Alpine areas A Kolla B Daga C Wurj D Waina Daga Alpo Afro-Alpine area gar associated yihono traditional yone climate zone manden manno C Wurj no 42 what term refers to earth's motion or orbit around the sun A equinox B revolution C rotation D solstice ትክክለኛው መልስ bureau of revolution 43 any form of water that falls to earth's surface from the cloud in the form of rain freezing rain sleet snow or hail is called a humidity b air pressure c temperature d precipitation ትክክለኛው መልስ d precipitation 44 which of the following localities of ethiopia experience summer rainfall region ከነዚህ የኢትዮጵያ አካባቢዎች ውስጥ የክረምት ዝናብ የሚያገኙ አካባቢ A. Gode, B. Gonder, C. Moyale, D. Asaita. ትክክለኛው መልስ B. Gonder ነው. ምክንያቱም the highland አካባቢ ነው እነዚህ ጎዴ ሞያሌ እና አሳይታ the lowland አካባቢዎች ናቸው. ስለዚህ rainfall summer rainfallን አይደለም experience የሚያደርጉት እነዚህ አካባቢዎች. 45 the sun is overhead south of the equator during autumn season in A. March, April and May, B. September, October and November. C June July and August D December January and February ትክክለኛው መልስ B September October and November September October and November 46 which combination of climate factors generally resulted in the coldest temperature A low elevation and low latitude B low elevation and high altitude C high elevation and low latitude D high elevation and high altitude ከነዚህ ኮምቢኔሽን ጥምረቶች ውስጥ የክላይሜት ፋክተሮች ውስጥ ኮልደስት ቴምፕሬቸርን የሚፈጥሩት ወይም ደግሞ ቀዝቃዛ ቴምፕሬቸር የሚፈጥሩት A low elevation እና low latitude
below elevation and high latitude, C high elevation and low latitude, D high elevation and high latitude. ትክክለኛው መልስ D high elevation and high latitude. Elevationu ከፍ አለ ማለት እና latitudeu ከፍ ያለበት ቦታ ላይ temperature ይቀንሳል ማለት ነው ወይም ደግሞ ቀዝቃዛ ነው የሚሆነው. 47 where is the position of the sun at March and September equinox? A at equator, B at tropic of Capricorn, C at tropic of Cancer, D at pole. Sun at March እና September ላይ የት ላይ ነው? Equinox ስላለ የት ላይ ነው? ትክክለኛው መልሱ A equator ነው. Equinox ላይ equator ላይ ነው ማለት ነው. If we travel from sea level towards the top mountain of North Ethiopia, the average temperature and pressure is A similar, B increasing, C decreasing, D neither increasing nor decreasing. ከሲ ሌቨል ወደ ከፍታ ኢትዮጵያ ተራራ ቦታዎች በሰሜን ኢትዮጵያ አካባቢ ያሉት ተራራ አካባቢዎች ስንሄድ አቨሬጅ ቴምፕሬቸር እና ፕሬሸር ምንድነው ነው የሚሆኑት ነው የሚለው አቨሬጅ ቴምፕሬቸር እና ፕሬሸር ኤ ተመሳሳይ ነው የሚሆኑት ቢ ቀንሳል ሲ አን ቢ ይጨምራል ሲ ይቀንሳል ዲ ምንም ለውጥ የለውም ነው የሚለው ትክክለኛው መልሱ ዲክሪዚንግ ነው Altitude is chamber, pressure and temperature we can sell malad. Arabazeteng, on which day of the year does the sun reach the greatest altitude as solar noon in Ethiopia? A. June 21st, B. March 21st, C. December 22, D. September 21. Tklenyomals, A. June 21 no malad. June 21 no. Sahai. Greatest altitude as solar noon in Ethiopia la yemihono malat no June 21 Hamsa the cross section below showed how prevailing winds have caused different climates on the windward and the leeward side of the mountain range why does the windward side of this mountain have wet climate እዚህ ጋር እንደምታዩት the windward የሚባለው wet climate አለ ዝናብ አለው ማለት ነው ለምንድን ነው ይሄ ሆኖ ነው የሚለው a Rising air compresses and cools, causing the water droplets to evaporate. B. Rising air compresses and warms, causing the water vapor to dense. C. Rising air expands and cools, causing the water vapor to condense. D. Rising air expands and warms and causing the water droplets to evaporate. Does it clean your mouth? See normal and the rising air expand and cools, causing the water vapor to condense. And the water, I mean, air would like to say, rise the aragal, rise the aragal air, expand the aragal, would like to say, malatun rise by miaragal basat, expand the aragal, na kaza wala, cool yon almani, kaza kaza. Kaza, water vapor unda moment in the aragal, condensate in the aragal, malatun slazi. C no malat no. Hamsa and which climate condition generally results from both an increase in distance from the equator and an increase in elevation above sea level? A cooler temperature, B increased precipitation, C warmer prevailing winds, D increased air pressure. Ye climate condition no result with etu both increase in distance from the equator and increase in elevation above sea level. የሚፈጠረው ውጤቱ ምን ይሆናል ከኢኳቶር ራቅ ያለ ቦታ እንዲሁም በኢሌቬሽኑ ከፍ ያለ ቦታ ከሆነ ኩለር ቴምፕሬቸር ነው የሚሆነው ቴምፕሬቸር ወዘ ፕሪሲፒቴሽን ይጨምራል ዋርመር ፕሪቬሊንግ ዊንድስ ኦር ኢንክሪዚንግ ኤር ፕሬሸር ትክክለኛው መልስ ኩለር ቴምፕሬቸር ነው የሚሆነው ማለት ነው ቴምፕሬቸሩ ኩል ይሆናል ማለት ነው ምክንያቱም ከኢኳቶር እየሄደ ስንል ቴምፕሬቸሩ እየቀነሰ ነው የሚሄደው ኢሌቬሽኑ ምን እንደ እየሆነ ነው የሚሄደው increase in elevation above sea level increase elevation ሲጨምር si temperature-ም እየቀዘቀዘ ነው የሚሄደው ማለት ነው on what two days would Addis Ababa Khartoum and Asmara cities have an equal amount of day and night A winter solstice and a summer solstice, B spring equinox and fall equinox, C winter solstice and spring equinox, D fall equinox and summer solstice. Clenomals, spring equinox and fall equinox.
53 as an air parcel rises it dash and it is temperature dash adiabatically. A. Expands, warms. B. Compresses, warms. C. Expands, cools. D. Compresses, cools. ትክክለኛው መልስ C ነው ማለት ነው. Expand ያደርጋል air ከዛ በኋላ ምን ይሆናል ማለት ነው? Cool ያደርጋል ማለት ነው ወይም ይቀዘቅዛል. 54 the agroecological zone that highly suitable for majority of crops grown in Ethiopia is A. ወይን አደጋ B. ደጋ C. በረሃ D. ውርጭ. Agroecological zone ውስጥ ካሉት agroecological zone ውስጥ ለ አብዛኛው እህል ምቹ የሆነው agroecological zone የትኛው ነው ነው የሚለው A. ወይን አደጋ B. ደጋ C. በረሃ D. ውርጭ ነው. ትክክለኛ መልስ A. ወይን አደጋ. 55 the process in which rising and saturated or precipitating air cools at a slower rate than air that is unsaturated is called A. environmental lapse rate B. dry adiabatic lapse rate C. moist adiabatic lapse rate D. environmental lapse rate D na A ተደጋግሟል D na A ተደጋግሟል ትክክለኛው መልስ dry adiabatic lapse rate ነው dry adiabatic lapse rate ነው 56 which factor most likely causes two cities at the same elevation and latitude to have different yearly average temperature ranges A rotation of the earth B duration of insolation C distance from large body of water D direction of prevailing winds ምን ምክንያት ነው ሁለት ከተሞች በተመሳሳይ elevation ላይ ከፍታ ቦታ ላይ ተገኝተው እንዲሁም latitude ላይ ተገኝተው ግን የተለያየ አመታዊ የቴምፕሬቸር መጠን እንዲኖራቸው የሚኖራቸው በምን ምክንያት ነው ነው በምን ምክንያት ነው ትክክለኛው መልስ ሲ ዲስታንስ ፍሮም ላርጅ ቦዲ ኦፍ ዋተር አንዱ ለወተር ቦዲ ሲቀርብ አንዱ ደግሞ ሲርቅ ነው ማለት ነው በሁለቱ መሃል ልዩነት የተፈጠረው 57 with regard to the rainfall regions of Ethiopia which one is true A. Summer rainfall region comprises almost all parts of Ethiopia of the country, including southeastern and northeastern lowland. B. The wetness of all year-round rainfall region is particularly due to the propensity of moist air currents of equatorial westerlies called the Guinean monsoon. C. Autumn and spring rainfall regions receive about 14% of the air rain in autumn and 16% in spring. D. Winter rainfall region, which covers Red Sea escarpments and some parts of the Afar region receives rain from the southeasterly winds. ከነዚህ ውስጥ ትክክል የሆነው ስለ ኢትዮጵያ rainfall region B ነው. A. Rainfall region almost all parts of the country including summer, southeastern and northeastern lowland include አያደርግም. Include አያደርግም. ስለዚህ false ነው. B ልክ ነው. Autumn and spring rainfall 40% አውተምን ሳይሆን 40% ስፕሪንግ 16% ደግሞ አውተምን ነው ዊንተር ሬንፎል ሪጅን አፋር እና ሬድ ሲ አካባቢ ያለው ደግሞ ሳውዝ ኢስተርሊ ሳይሆን ኖርዝ ኢስተርሊ ዊንዶች ናቸው ሞይስት ክላይሜትን ሞይስት የሆነ እንትንን የሚያመጡት ማለት ነው ዝናብ ዊንተር ሬንፎል ወይም ደግሞ ሞይስት የሆነ አየርን አምጥተው ዝናብ በጋ ዝናብ የሚገኘው በኖርዝ ኢስተርሊ ዊንድ አማካኝነት ነው ማለት ነው 58 which graph based shows the general effect that differences in elevation above sea level have on the average annual temperature ከነዚህ ግራፎች ውስጥ ከምታየው ግራፎች ውስጥ የኤሊቬሽን እና ቴምፕሬቸርን ሪሌሽንሺፕ የሚገልጸው ዲፈረንሳቸውን ወይም ሪሌሽንሺፓቸውን የሚገልጸው ግራፍ የትኛው ነው ነው ይሄ እንደምታዩት ቢ እንደዚህ ነው ሲ እንደዚህ ነው ዲ እንደዚህ ነው ትክክለኛው መልስ ቢ ነው ይሄ ኢኳል ነው ነው የሚለው ወይም አይ ሚን ኮንስታንት ነው ነው የሚለው አይደል ይሄ ይሄኛው ደግሞ ቴምፕሬቸር ሲጨምር ኢሊቬሽን ይቀንሳል ኢሊቬሽን ሲጨምር ደግሞ ቴምፕሬቸር ይቀንሳል ነው ይሄኛው ደግሞ አብሮ ይጨምራሉ ኢሊቬሽን ሲጨምር ይጨምራል አብሮ ሲቀንስ ይቀንሳል ይሄ ደግሞ elevation እና temperature ይጨምሩና የሆነ ቦታ ሲደርሱ ደግሞ መልሶ ይወርዳል ነው የሚለው ስለዚህ ትክክለኛው b ነው ማለት ነው ምክንያቱም inverse አንዱ ሲጨምር አንዱ ይቀንሳል ስለሆነ
temperature ሲጨምር elevation ይቀንሳል የሚለው በመልስ ነው ማለት ነው 59 the active greenhouse gas but less abundant in atmosphere the active greenhouse gas but that is less abundant in atmosphere is a water vapor b carbon dioxide c methane d nitrous oxide active የሆነ green gas ግን በአትሞስፌር ውስጥ ብዙም የማይገኘው የትኛው ነው methane ነው methane 60 which one is incorrect about the current trends of climate in Ethiopia a Ethiopia ranked fifth out of 184 countries in terms of its risk of drought b mean annual temperature has shown 0.8 degrees centigrade rise per decade over the last 40 to 50 years c rainfall variability is decreasing and the predictability is increasing in many parts of the country D droughts and desertification in the lowlands of the country is expanding due to intensified warming. ከነዚህ ውስጥ ኢንኮሬክት የሆነ ወይም ደግሞ ትክክል ያልሆነ የትኛው ነው? ኢነን ይላል ከዛ መልሳችሁ ሞክሩ ትክክል ያልሆነ ሲ ነው ኢትዮጵያ ራንክድ አምስተኛ ነው ለክ ነው አንዋል ቴምፕሬቸሩ አዎ ይሄን ያህል ነው በዲኬድ የጨመረው ሬንፎል ቫሪያቢሊቲ ኢዝ ዲክሪዚንግ ሳይሆን ኢንክሪዚንግ ነው ፕሪዲክቲቢሊቲ ግን ዲክሪዚንግ ነው በአብዛኛው አካባቢዎች ማለት ነው ድሮት ኤንድ ዲዘርቲፊኬሽን ሎውላንድ አካባቢ ኤክስፓንድ አድርጓል በዋርሚንግ ኢንተንሲፋይድ ስለሆነ ስለዚህ ኢንኮሬክት የሆነ ሲ ነው ማለት ነው እዚህ ጋር ደግሞ የግሬዳችሁን ያገኛችሁትን ውጤት በግሬድ የምታስቀምጡት ወይ የምትለኩበትን አስቀምጬላችኋለሁ ከመጀመሪያው ፓርት 1 እና ፓርት 2 ላይ አንድ ላይ ደምራችሁ ውጤታችሁን ሁለቱንም ቪዲዮ ተመልክታችሁ ከዛ ያገኛችሁትን በዚህ መጠን ራሳችሁን ኢቫሉዌት ታደርጋችሁ ማግኘት ትችላላችሁ ከተመቻችሁ ኮሜንት ላይ ይሄን አላገኘው ብላችሁ ልታስቀምጡልን ትችላላችሁ ቻናላችንን ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ ለጓደኞቻችሁ አድርሱ እኛም በቀጣይ ሌሎች ቪዲዮዎችን እንድንሰራ ይሄንን ለሌሎቹ ተደራሽ እንዲሆን አድርጉ ማለት ነው ማንኛውም ጥያቄ እና ሐሳብ በሐሳብ መስጫ ወይም ደግሞ በኮሜንት ሳጥናችን ላይ አስቀምጡልን በሚቀጥለው ሌላ ቪዲዮ ይዤላችሁ እስከምቀርብ ድረስ በያላችሁ በሰላሙን ተመኘውላችሁ መልካም የትምህርት የመማማሪያ ጊዜ ይሁንላችሁ የፈተና ጊዜ ይሁንላችሁ ሁላችሁም በያላችሁበት ሰላም